hurian itu hata horas madihita namad dohoti parmingguon apala disadarion suang songoni nang namad dohoti sia jabu asa tapukka parminggota parjulu mata pasahat roha do pikirata martangi yang nahohom mahita di bagasar rohat tabi. Amin. Maret de mahita sian bukwede nomor 550 sia ayat sada dohot 2. Marhite-hite gowarni debata ama, dohot gowarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot gowarni todi parbadia na tumapalangit dohot tanoon, amin. Hurajumi akasitaon dihasianganon, hira naswada do martibakon hasangapon si papataron na tuhita sugut, haleluya. Martangi yang mahita ali Tuhan debata pargugu na suhatu dosan selehom madihami haporseaon na mangulu asa tok kami porsea di anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami topa marohanayas di bagasan hami jalapai baru rohanami jalapa sitong say pahot maha porseaon nami asa hot jalasonang rohanami marningot naung sesa dosa nami, ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Maredehita siat bukwede nomor 30 sada ayat 3.
tangihon hamuma pati ni debata sian sada Petrus bidu 5 ayat 6. Atong patutoru hamuma dirimu na tutoru ni tangan ni debata na gugui asa dipatibbo hamu ditikinai ima sahatna rap magidugugu mahita tutuhatta lahu mangulahon patinai ale Tuhan debata pargugu imahami mangulahon nau patitni. Amin. Maredehita sian bukwede nomor 221 ayat sada dohot 5. Tatopoti ma dosata. Ale Tuhan debata na badia jalana bonar. Parasi jala pertalup ni roha jalana basar doho. Say marpangulahi maroham midahami. Dibaheni say sesa masude dosa nami. Da ngadong nahu pangasahon hami dukon niasi ni roham. Hati goran na pinatupan ni anakmu do nahu pangasahon hami tujulom. Dibaheni pasonang jala apuli mahami, akan nahinokop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabigema hata baga-baga taringo tu hasesan ni dosa. Adong do dihita situan ni malim na songoni, nahudul di siamun ni habangsa ni hatongamon di banua gijang. Dibaheni tarbaheni bana do panguluhon ro di ujungna akan nasadok ro tu debata marhiti-hiti bana. Na mangulu do ibana totong asa ditangyakon na sida. Hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Maredehita sian bukwede nomor 205 ayat 2.
Tabigema hatani debata turpuk niar mingguon sian Heber biduonom ayat 17 sahatu 20 tajahama marsori-sorin ia debata uari do dipake laho patuduhon tuak kasitian baga-bagai tahina naso olo mubai asa dapotan apo-apo namargogo hita horhonon ni na dua partinandaan naso olo muba ai naso tarbahin debata margabus tusi dohita maraporusan lawo marsitiopan tu pakirimon na dijolotai nasongon sao ditodita doi nahot jala tugu namanorusi sahatu bagasan ni ribe-ribei tusi do bongot patu jolota ima Yesus naunggabe situani malim saleleng-lelengna mangihuton horong ni si Melkisedek ima sahatna martua do akana tumangihon hatani debata jala no piopsa amin marede hita sian buku ede nomor 700 plusia ayat sada dohot 2 Tahatidakon maha porsiao tai songon na hinatidakon ni dongatta saha porsiao di sadok portibion rap mahita madok au porsea di debata Jehovah ido ama pargugu na sohatu dosan na tumo palangit do tano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah na sasadai imana tinubuhon ni si Maria na gabe-gabean siato di porbadia adorang sohabubuhan ido tuhata na tumaon na bernit di panguhuman ni silatus na mate tarpajal do ibana di hau pinarsilang na tuat tubanuatoru ni tanom na mulak mangulu di hari patuluhon na manaik tu surgo lau hudul tu siamun ni debata Jehovah amanai pargogo na suatu dosani disimai bana pai mamulak sugut tanoon manghumi halak na mangulu dohot na mate au porsea dito di porbadia jala adong sadahuria na badia
Huria hatopan nihala Kristen akan abadia. Dohot dihasami dosa, dohot dihatai namadot, mulak mangulu sogut daging nihala naung mate, dohot dihanguluan na sora suda. Amin. Tabigi mati ting di huriata. Salam. Horas Madita Sude, selamat hari Minggu. Tabegema tikting duriata di bogasan mingguon. Naparjolo gowarni minggu. Gowarni minggu ta saudara ima minggu duk sapulusia dung tritatis do topik debata na manotong. Napaduahon pakbosion ni padita fungsional. Hadarion Minggu tanggal 10 Oktober 2021 padita fungsional HKP Mangparapatan inang pendeta Titi Dorinda Stopul Sarjana Teologia Marhobas di HKP MT Haryono. Napatuluhon pelihat tujolo. Hadarion Minggu tanggal 10 Oktober 2021 naik putupota do pelihat tujolo lau tuh perluan pada penyelenggara pendidikan manang BPP dari Minggu tanggal 10 Oktober 2021 naik putupota do pelihat tujolo lau tuh perluan pesta gotilon 2021 Minggu naro pertengah sektor dari Selasa tanggal 12 Oktober 2021 masuk pukul 10 sia 30 wib patuota do pertengah sektor marite Zoom meeting dengan meeting ID walu tulu kosong sada pak sada tulu walu 57 di sektor 2 nama jauhi keluarga HP Manalu inang situa M Buru Siregar. Palimahon patanakon hatani dibata. Dari Selasa tanggal 12 Oktober 2021 pukul 10 wib. Naik potopado PHD Inahanna. Soma tu sude Inahanna Asaria Madohoti PHD. Dari Sabtu tanggal 16 Oktober 2021 pukul 10 wib. Naik patupao do PHD Naposo. Isoma tusude Naposo Asaria Madohoti PHD. Patanakon aja debata di patupa marite virtual Zoom. Do meeting ID walu 30 sada pak sada telu walu 57. Paunopon pesta gutilon tahun 2021. Pinaboton turuas nih HKBP Mampang Parapatan dari Minggu tanggal 31 Oktober 2021 masuk pukul siawib. Ima pesta puncak gotilon. Gotilon ima mandok mulate tu debata. Isilaragam ni pasu-pasu nak tajalo sian debata. Napi di bagasan pandemi kopi 10 sia dope hita. Alai dang nagabe sumurut ringgas nirwata lapatuduon puji-pujian dot olop-olop tu debata marhite hurianai. Dalatta lau mendukung pesta gutilon patupado celengan keluarga dohot silua sektor. Tapasa mau situ sektor paling lambat 17 Oktober 2021. Tapatupado perminggon hobar tu protokol kesehatan peningir matulansia dot yanakon dituruni umur 12 tahun boy menghuton perminggu marite live streaming channel YouTube AKP Mampang Parapatan. Papituhon rapot padita hatopan. Dari Senin saat tanggal hari Kamis 25 Oktober 2021 marhite semi virtual berpusat di Seminarium Sipoholon Tarutung. Nakutupau do rapot padita hatopan HKBP
2010 sia 2020 sada do tema debatado hatuokku hagogoku do kubijokku unang dang mabiar au jasa 12 ayat 2. Walu tema Natal 2021. Cinta kasih Kristus yang menggerakkan persaudaraan. Petrus sada ayat 22. Nomor sia pembagian sektor di Parmingguan. Pinaboto tu sude ruas ni HKP Mang Parapatan nunga tapatu Pak Parminggu di gereja hobartu protokol kesehatan jelah rota sonoma Parsagina Minggu 10 Oktober 2001 pukul 7 sektor 2 opak sada pukul 7.30 sektor 5 Minggu tanggal 10 Oktober 2001 pukul 7 sektor 52 pukul 7.30 opat dok sada. Minggu tanggal 24 Oktober 2001 pukul 7 sektor opat sada do tolu pukul 7.30 sektor 5 do 2. Ulang tahun kelahiran Parhalado do ruas pasaton ulang tahun turuas Nuriata na ulang tahun di Bagasan Samenggon. Dok hatani di bata itang nasyamun do gajang ni umur jelai berangna do hamuraon do hamuliaon poda tolu ayat saponom martangyang mahita. Puji-pujian hamulateon di pasak roanami tuho amang pardenggan basa dusri dengan basam atok tong mangarmoti hami minipat satu ngadukoton boy hami marsaur di gereja lalu bege hatam nabadiai merati Tuhan nungaleko di hami kesehatan ali Tuhan tabasolok mahami pasatu diri nami tuho kuberi kami Tuhan di kopi 10 sia nama saon nungalam belandai mulai tema Tuhan disude pas-pasum Tuhami sungunima biar nami nasada setongano Tuhan dia ka namasa ima ko bisa pulusia gudang don nomor sirang tu keluarga lan parjolo dia lapo dia ka parsahiton alai Tuhan tuho do hami bangga pulapul dang bo manang hatar baik kami di ngulu nami Tuhan nanggo sajok kalpe Tuhan nangwei ben nami ngulu nami on ali Tuhan jaloma nasa bergumbulan di ngulu nami mulo martangiak kami tuho beri kami Tuhan di roda perekonomian mulai bergerak beri kami Tuhan sekolah PTM nggak mulai tatap muka dia ma Tuhan berlangsungon tujulanot Tuhan asabui negara namion berkembang kembali menuju normal. Alai Tuhan tok tong ngapasi ngotami atau kami tong membagai prokes. Asabu yang tetap sehat apa muji guarmu nabadiai. Firman Tuhan tu hari Selasa di batu pastor 2 ada Tuhan pertengahan sektor. Omma pertengahan sektor nanti terakhir di sektor 2 di tahun Tuhan. Homa Tuhan nama jujui aka ruasnya sektor 2 Tuhan nama mengikuti pertengahan secara jumitingot Tuhan asang giat hami lapsol hotuho foto hami do Tuhan dang boy manangaha ulau kami di ulu namion mulo sian asir sabing do no pangasawok kami ali Tuhan saya tabai ma ha person nami tuho mari dihite pertengahan ni Tuhan matang demi Tuhan tu PHD inahanna dohot napo sebulung paringgas ma Tuhan inahanna Tuhan lau pertengani PHD asang giat dia tuon na boy nasida lam jonok tuho boy nasida mamoda yak kanoposo
Bui nasida Tuhan lam sehat. Jala bui mengajar-ajari akahami na poso Tuhan. Sungo di manang na poso. PHD tua hari Sabtu Tuhan. Budang dope pergumulan yak kana poso. Baik di bidang pendidikan, baik di bidang malu karejo, dohok malu sirok ditudi. Tuhan, tuhodo pasatot tami na poso namion. Asagi na sidita melangka, toktong pasato durina, dinggoluna si ganupari tuho. Asaha Tuhan na disakkan ni rona sida Tuhan, boy dapat nagawlas ni roa dihami na tuana. Unang sida tuat terpengaruh dia ka na masa. Akibat teknologi na canggih, nagudang mabayan sega akan naposo sonarion. Alay Tuhan, mapurus mami Tuhan tuasin roham asa sudia ka tingkah laku gerak-gerik ni anak panam naposo Tuhan markohron tu aklas ni roham. Martangi demi Tuhan tu amang padita nami, amang padita resort pendeta Bajar Naur. Memang nawudari Tuhan nggak mulak tu jabu. Pola durang lobi nasida 5 minggu nami rumah sakit. Amang nawasa. Saya homa Tuhan apa malupon. Surduku matanga mun subadiai mamasu-masu ama padito Tuhan. Asaboi mana kembali aktif pasaton parato berita nauli tuhami duriamon. Naga bisa ada tugas pasato tu amanamiot Tuhan. Dak suloja Tuhan inanami inak padaresot mangurus amangon. Alai Tuhan pasu-pasu mak disudiak ka ninduli tangan na. Asotong na sida Tuhan malas ni roha. Amuji guar mo dabetai nabadiai. Jala boleh nomu Tuhan hamalumon tujuluan ariot Tuhan. Matangi mo Tuhan tu pesta puncak gotilon tu tanggal 30 Oktober 2021 pasahaton naniulan ni tangan nami songon najolo bangsa Israel Tuhan pasahaton naniulan tu dewata alai hami Tuhan di Jakarta Tuhan anong go tiap hari anong go tiap minggu anong tiap bulan Tuhan manggutil sinaniulan si ganupari taksona di huta Tuhan sian ulauna si pertanian ilna sida gutilon na Tuhan. Alai Tuhan say sungguli mahami bahwa sudi ngulunami sudi nadong dihami na siak kodo ni. Ato tamado ami Tuhan makalacon pesta gutilon tanggal 31 Oktoberon asa boy merdalan roda aka anggaran dot kada negeri namion tu tahun-tahun naro Tuhan dalam bentuk pendukungan dana. Tuhan tuhoro to pasan namek ka natutuan nami namar minggu di bogasan sadarion pasu-pasu na sida Tuhan tabay kesehatan. Asa buhay Tuhan mawuday akka na poso dope itu kami Tuhan. Amang nabasa budang dope Tuhan si pengun nami Tuhan marti tangyang yon. Alay Tuhan si kok di jolom patu pamantu itu kami mari pasu-pasum. O mata yang nami Tuhan nabasa hola mangasahon gowarni anakmu Tuhan Yesus Kristus jaloma tangyang namion. Amin. Marede mahita sian bukwede nomor 450 alu jalata pasahat ma piliata sada asa dabi. Tuhan Yesus
Dame ni debatana sumurung sian saluhut naroha. Ima mangaramoti ate-ate doho pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhattai. Amen. Oras ma dihita saluhutna. Damang dainang nahinaholongan itu hatta Yesus Kristus narak marsaor di parmingguon di tonga-tonga ni bagas garejaon songoninang ruas ni huriata na mardohoti parmingguon marhite-hite live streaming. Nian nunga hea hami marhobas di huriat taon molo salah hami 7 bulan na salpu alai di parmingguon manogot somalna asing do naro di parmingguon manogot asing doro di parmingguon narian. So tumula kan sa gereja sa suku-sukun isi do di taon siya dia do harorona. Alai ni singkat mau pasatami ya guarnami padita badia hutagalung dainang pangitubu boru siregar. Jadi karena penampilan ini hanya pas-pasan saja, dang laku tu boru nasing ia sohola tu boru ni tulang. Jadi nahualap apalah paribakat duku do boru ni tulaku boru siregar. Walu tahu mahami naung marumah tangga sampai saat ini masih berdua saja. Ada pola dia, pola gawe magolas nyiroha bainon ni. Pakobason namin waeng di kantor HKBP Distrik Walu, DKI, Jakarta. Anggo hutannya datutuai di Tarutung do, ale anggo hamin waeng maringanat di daerah Kelapa Gading. So nganima partina da singkat tu hita, lam tapabagas mamuse parsaurat tamar hite-hite hata ni debata, nagabe jamita di minggutta sadarion, imana tersurat di buku Job Biddu 20 tolu, ayat 10, sahatro di ayat 10 pitu, songonon madidok katana hujahama di tonga-tongata. Alayang go ibana di boto do dalaku, tungsura di uji ibana ahu, songon sere napitama ahu ruar. Sai marsihoho do patu majujur bogasna, sai huiwutihut do dalanna, dangdung manibilaw, dangdung hulau si tona na ruar siya pamanganna. Gumudang do huradoti hata akan naruar siyan pamanganna asa hanguluak kusad diri. Alay tahe parhata sada do anggo ibana tung ise ma natuk manugang ibana. Jala guru lomo ni rohana do di pasaut. Say na paujungon na do sakap ni rohana hiyat taringot wau. Jala tung namaragam do akasi songoni di bagasa rohana. Ima alana ubahet tung tarsonggo tau maradopon bohina molo sapala hupikiri akahitir duau midaibana nunga debata mabibiari rohaku jala nasun hinagogoi mabugbahiahu aidang nian mago rohaku anggo mida holom ni parnida aku manang mida ausad diri pe na hinukupan ni haholomon nuaing ima sahana. Amuaka na hinaholongan ni Tuhan Yesus Kristus. Puasa. Mengapa? Suku-sukun puasa atau mengapa ini merupakan pertanyaan abadi yang muncul sepanjang masa. Jala molo tajahai buku Jobon laos tubuh do suku-sukun puasa ala memang maul siak dipikirata halak na burjuroha halak na tigorroha ale puasa ma ikosongoni partina unanna. Pertanyaan mengapa puasa itu muncul ketika logika kita tidak mampu lagi mencerna, ketika intuisi tidak lagi berfungsi. Pertanyaan mengapa itu akan muncul ketika duka mencapai titik paling sempurna. Puasa. Puasa masongoni poso lo peamattai, soina maburjuna, ringgas na tuhuria, ale puasa mekoni mana parjolo marujung ngolu. Puasa ia amatan na jukatan makatai peso dibotoi, nang pengamatua ibana ale pakateon na dakya tua. Ale puasa liling mangolui. Marminggu pe malas doi. Majaga hahipason na pehurang ale puasa. Pertanyaan puasa mengapa itu sering melintas dalam pikiran kita. Mengapa Allah yang konon maha baik itu membiarkan ketidakbaikan,
mencabik-cabik kehidupan Ayub. Dakinata sutubu suku-sukun si songoni. Alam mo lo tawereng siyan bidusa da turpuk buku Jobon. Si Job masa da sosok na ninipihon ni torop halak. Ikos na yung songoni manan yang nguluna. Lumobi sa kalak batak. Ay jupang do di si Job hamoraon. Go duartana. Hagabeyon. Pitu anak nabawa tabatolu borua. Hasangapon halak na sangap do ibana. Halak na tigorroha do ibana. Halak na daula do ibana. Na mabiyar mida debata do ibana. Jala di paholang do dirina siyan hajahaton. Alay buasa ma dalam sekejap semuanya itu sirna. Buasa may komago sa luhu na yun. Apa na sa tokib do? Semua hartanya lenyap. Anaknya meninggal dunia. Bahkan tubuhnya dipenuhi dengan penyakit. Buasa bu imasa songoni. Naso di boto de bata nahina porsiaw nai do naniadupan nai, nahini lala nai. Manang di boto de bata do namasa alay naso mampu do de bata berbuat apa-apa untuk menyelamatkan dia. Naso tarpaluannya de bata do ibana, sen saluhu na parukilon naniadupan nai. Boy do tubu wakasukusukun si songoni. Alay molo taida si Job. Di hapor siya ibana do toktong debata. Nang pe mangado piragam hasusan ibana. Danggabe sumurut hapor siyaon na maradopor debata. Nang peragam hata di padok tu ibana. Alay ang ibana do hapor siyaon na ti debata. Bahkan ketika istrinya mengatakan kepada dia, wah, dope di hapor Xiaomi, ay tinggal homma debatanin na. Marhua dope saya hapor Xiaomi tu iba na ngasongonot na tinaom mo. Alayahama alus ni si Job. Nunga ita jalo na tonggi, da jalot ta dodoho na pait, Jahoba do na mga lehosa, Jahoba do musim mabuasa, pinuji magawar di Jahoba. Seberapa mampu kita sebagai orang percaya berkata demikian. Itu adalah statement iman yang luar biasa. Alah, saya dong do solma, saya nang makirim holan natong giman yan, na jinalona. Saya daw makan napait. Alah yang si Job mardok. Ngata jalo natong gida jalot tamadoho napait. Badebataro na mga leho di sude tuhitan uay. Jadi mau tumpe dibuat debata muse, tetap dikupujion guar ni Jehovah. Statement iman yang luar biasa. Atau hamunak ka na hinaholongan, molo songonido hapor siyaon na, buasa mapole ko jupangat ta songon atas surah diturpukon. Sepintas, kalau kita baca pasal 23 ini, bodo dohota igincang marwani si Jopon. Itong rohana doon na holan iba na jol manaso pardosa di Portibion. Seorang jol manaso mardosa, sudah do jol mapardosa di Portibion. Tetapi kenapa dia begitu angkuhnya mengatakan seperti itu? Bisa saja perkataan-perkataan yang seperti itu, pikiran-pikiran yang seperti itu muncul. Ale buasa masa si songoni hamunak kana hinahulongan, tutu ikon tasulikito. Apa sebabnya kenapa Ayub berkata seperti itu? Marmula dui siya nakahata apul-apul na pinasaha ni dongan na tuibana. Dinaro ale-alena si Bildad, si Elifas, si Zopar. Laho mga puli ibana, laho mga lehon semangat tu ibana. Tapi ternyata lama-kelamaan penghiburan mereka itu akhirnya membuat Ayub justru semakin terpuruk. Mula na neng mga puli, alay ujung na gabi manguhumi. Tarimang rimangi majolo pardalanan ni ngulut hamunak ka na hinahulongan. Jangan-jangan hiado hita songonak ka ali-ali ni si Job. Maksud hati menghibur teman, tetapi akhirnya jatuh kepada penghakiman, menghakimi orang lain. Apula-apulu na tapasahat, manang barita na tapasahat alaho manugudongat ta do dimulanay, alay yuzong na boyro gabi, manabay boban niya kadongat ta. Urok man Diyos ngonon, hayano di sa dapartikian, o sa ima
sahik ni sahalak ina ruas ni huria ala ni posina mu nakka nahinaholongan nunga sahat ro di 2 minggu ibana irawat di rumah sakit. Ape terlebak musema saha barita persahiton na itu situa wigna. Jadi dung 2 minggu pedung marsahit dung dirawat inatai di rumah sakit dungi pe salau amat tasituai lah manopo tibana uhuk manang yakon ibana. Jenazah amat tasituaun tu rumah sakit idok ma bahora sina ay nunga buha di hilala hamunin na. Asongoni mamang nunga songon na lubang ku hilala. Paddo ni dokter sogot ngaboy biaw mulak ninna. Ro musa mata situ madok pan ay topudo inang namarsahiti ate. Ay nahuingo 2 minggu na salpu pajupang do pehita di gareja ninna. Iya lusina tay ba tohodo yamang. Ay namula siya gareja ido topule mas ninna nang ninna inat taon. Bah, lemasin ate. Jeboha, sahira neng muta-uta rohamu, jalagola parnidammu, ninna mata situon. Olo amang, apalapas siyan songonan nidok munay ninna. Dung saat tamu rumah sakit di pareso dokter, turun ma trombosita te, tensi naik terus. Jalamanga pera danglaku hamu ate nang. Songonido, ninna amat situon. Olo, pasien amang, sedih boto hamu, ninna. Ay persisian inang sahik munaon, songon sahik ni inang bauku partanggerang, 2 bulan na salpu ninna. Iro malus ninat taon, bah, songon ido ati amang, jadi ngaboha, inang bau munay amang. Yelus amang situom mati duda bah, ninna. Mabegi hatay, gabelam lemas muse, inata na marsahiti. Baik kok kita ma. Hape yang ko paddo ni dokter sogo mulat nama. Alay dok so amat tasituai soni mati duda bah. Gabe yang tabagajang muse ari-ari ni inatai di opname di rumah sakit. Ala kapikiran di bana bah. Ay nawana mapiyaw, nalamati na mau ni narohana. Ala ni barita si songoni. Kita tidak sadar berkata seperti itu. Anggorohan yan yang berbagi cerita do alay dak sadar hita akapakatayotay. Boy dumabahin gabelam turun semangat niyak kadongan akan namar sahit. Manang tongon mga puli hita di ujuarong dongat na marujung ngolu. Boy dora gabe ruar kahata manang margajang-gajang musi hatat tasipata molo se pinaruhahon. Gudang do jol madang di boto mga remsi dohono na ditikki madok hata api di sido pe bakke ni namodingi. Saya margajang-gajang mandok kata sino margajang-gajang. Dakta hilala buharon waing pakilalan ni keluarga na marujung nguluon. Ay sanggup do pe ibana manang ihun surya kahatatan na margajang-gajangi. Ay do ben na gabe say hupatik ko do tu bagas diri kumolo marjami di ulaw ni namoding songoni apalagi manikir borngin nay. Paling hanya 5 sampai 7 menit sudah amin. Alania adong do tikki na muse pinangajang muse makata itu nasida uju di patu pahuria muse pangapulion dung sian uria muse manang boy do tikki na mangapuli hita tadok rupani sugari niat tibuhian ibu kamu amat tau rumah sakit ate datung sahap pole mana tu hamatian ni nahita rupani hape mabahen lam daun do semangat ni akka keluarga ay nari puhala ko do na soberusaha mi. Ay naripuhala ko do na suhu haluzaho kami laho mga luluy ragam parubatan asa malum keluarga namyo, amatan namyo, inatan namyo. Mungkin akan timbul pikiran-pikiran seperti itu. Dimula na holal neng mamodai do alay di ujung na boy do gabi manorui sahat tu na manguhumi songon na pinatupan ni ali-alin si Job. Ay gabi di do na sida do ay pareso jo diri mati na namardosa do ho. Dang mungkin salah di bata. Ay partigor do ibana dang mungkin ho na uhum ni debata ho molo sorong salam ninna pareso majong ulum ninna da ala ni godang ni hajahatom mu doi ala ni dosam doi molo tajah di biddu 22 imakahata ni ale-ale ni si Job yang seharusnya mereka cukup datang ke sana memberikan penguatan kepada dia bukan malah menghakimi Ayub. Mangalu si saluhu na nidok niyak ka ale-ale nai didok si Job do. Anggo debata diboto do dalakku.
Diboto do dalam ningolutta. Allah mengetahui jalan hidup kita masing-masing. Ada dong nabuni dia dopan di bata. Nang parpesalmen pe di hati dakon parpesalmen doi di pesalmen 130 siai. Disulikit jala di tadda de bataro hita. Dina hehe hita, dina huddul hita, dina jongjok kita, dina mardalak kita, dina moduk kita, diboto do sude. Jadi ada manang aha penanang si pasahatotta, marhiti-hiti pakkateotta, nunga parjodo de batama botoi. Allah tahu semua yang terjadi dalam kehidupan kita. Alhanido di hati dakon si Job, angko de bata diboto do dalam ningolutta. Dia tahu bagaimana jalan kehidupan kita. Alani amunak kana hinaholongan molo diboto de bata do dalam ningolutta, maka stoplah berpura-pura. Pura-pura baik, pura-pura mengasihi, pura-pura peduli, stop. Ketika memang setiap gereja sudah punya CCTV, tetapi selalu ada titik buta. Selalu ada titik yang tidak bisa dijangkau oleh CCTV itu. Secanggih-canggihnya elektronik di dunia ini, masih ada batasannya. Ala yang kode bata, semuanya bisa dijangkau. Tungtu inganan nabuni pehita lau, diboto de batado hita mak isi. Tungtu dia pehita mangalakka di boto de bataro. Karena itu berhentilah berpura-pura tidak tahu. Di boto Tuhanino sudah nata adopi. Di boto Tuhanino kita berpura-pura manis. Di boto Tuhanino na marukil kita. Di boto de bataro na mardosa kita. Semuanya diketahui oleh Tuhan. Alani hamunak kana hinaholongan ingo emak. Asa molo tumpe marukil kita alani yuji de bataha porsiotta. Ta ingot songon naninok di Jeremia 20 ayat 10 sadai. Tuha dengganot do sude. Ala sakap ni debata, ada Tuha magoan ala itu sakap hasonangat do. Itu yang rancangan Allah dalam kehidupan kita. Asa molo tumpe galehita manaon akka haporsuhon parukilo na tadopi didok do holan pangujunan na patuk do mangonai tuhita. Ibana parohon pangujunani ibana do mabahen hapateanna asa tertau kamu ninahatan itu hatta. Pada waktu kamu dicobai, ia akan memberi kepadamu jalan keluar sehingga kamu dapat menanggungnya. Di boto de batadui. Jalan itu di hati dakon apostol Paulus. Mana na porsuk do iban aledak kapusohan. Tinggang peman aledang ipatinggakon. Dalam semuanya itu dia masih tetap dapat melihat Allah tetap berkarya di tengah-tengah kehidupannya. Alani hamunakana inaholongan manangaha penamasa tayo ma di boto de batadoi. Jala uboto ado de bata dia narumiko di tonga-tonga ning ulu tesyak kita. Edeta nomor 220 ayat 3 madok songonon. Di boto de bata taido nadenggani dihita. Nasotagamon bainon ni nasoture dihita. Dibaheni dirohaki denggaddo uduk kita dihatani tuhata. Jadi diboto de bataro karena rancangan Allah itu adalah rancangan yang penuh dengan damai sejahtera. Sakap hasonanga do sakap ni dibata dihita. Allah ni pos maruhata di sini. Di mana perjol? Nah paduaun hamuna kana hinaholongan hobbar tu topik minggu didok Allah tidak pernah berubah. Debata namanoktong do ibana. Haposat do ibana. Hot do ibana di hasati yauna. Hot do holong ni rohana di si Job. Asa molo tumpe di luas debata si bolisi mangujuni si Job. Didok do ala yang go hosana sutung jamaho nin. Molo tumpe dibuat to sude artana boleh silahkan, tetapi nyawanya jangan. Nyawanya ada di dalam tangan Tuhan. Tung songo dia pepabahenan ni si bolisi itu si Job ala yang go debata hot do hasati yauna, hot do holong ni rohana di si Job. Dakola di si Job nang dihita pe hot do holong ni rohana nang hasati yauna. Nasa nariko di nguluta di paradei parado. Ala una pola ganggu hita di hasati yautta tu debata. Jangan ragu lagi akan itu. Persoalannya ketika Allah tidak pernah berubah
dalam menunjukkan karya keselamatan dan kasih setianya, yang ada justru kita yang sering berubah-ubah. Kita dona saya ubah-ubah, tidak teguh pendiriannya. Jangankan kepada Allah, tudungan tajol mape kita saya ubah-ubah do. Satu kita dok songonon, ditiki soroiban, ay memang imana songoni doi, ay tuk sobinoto do. Ale hola roi mana nimbrung dipakate otai ima dah. Memang anggo hoding gaddo dah luar biasa do honina. Sia dui do, memang cakar pareso dinna. Saya ubah-ubah do. Tergantung apa yang terjadi dalam kehidupan kelompok-kelompok kita. Alani hamunak kana hinaholongan kita do najot-jot maju mundur dalam beriman kepada Tuhan. Kita do nasujot muba-uba hasatiauta tu debata. Ala yang ko debata tuk soheado ibana muba holong nyerohana tu hita. Dia senantiasa mencurahkan kebaikannya kepada kita. Sai diuse hodo pasu-pasuna asinyerohana tu hita. Asa mola tung peta hilala hirana masohot debata mamasu-masu hita pare sojo dirim. Anggo debata dak kiamat sohot mangalehon manguseho pasu-pasuna tu hita. Jangan-jangan hita do namak sohot maka porsia ibana. Asa unang saya debata na tasalaon hape dirita do. Ala jok do nang tuak kadong atajol mape songon ido. Natigora turut-turut tu halak ale tu hita sendiri maul. Debata do na tadok mas sohot mamasu-masu hita hape hita do namak sohot maka porsia ibana. Hita do namak sohot marsobba tu ibana. Mudah-mudahan ketika COVID-19 ini sudah melandai, songon natin ang yakon ni amat tasituan na kani, nitang yang pangordiano ni. So tung gabelam sumuruk muse, apor siyaw tatu ibana. So tung gabelam daw muse hita parsaurat tado tibana. Aletik kisong ni nama panosa ni COVID gudang ni akka nahonay, so inama gumosta hita martangiyang. So inama jaga na hita di protokol kesehatan. Tajaga husudi. Alay holam melandai, ay katay da dorupani. Itarhatok do musya rame akka inganan na ribur-riburi. Karena apa? Atoy mangaturo be COVID-10 siya. Ngalam gudang be na divaksin. Mana songo padok ni Gubernur DKI untuk warga DKI Jakarta sudah melebihi malah. Sudah 113% ni narupani yang sudah divaksin. Apakah ketika mendengar itu kita menjadi terlena? Atau mak lemot tamak tadalani masudi manang nagabe songoni do hamunak kana hinaulongan. Tidak juga. Tetap dekut tajagahon protokol kesehatan, tetap dekut tajagahon nerok-nei 5M. Kita jaga semuanya itu. Lah songoni do nang hapor siaw tatu debata. Na so jadi sumurut hapor siaw tatu debata nang pe nunga tasal puhobe akka naborati akka dadok doki. Taingok mahamunak kana hinaulongan. Tuhan itu tetap maha adil. Dia tidak berubah, kasihnya tidak berubah, kesetiaannya juga tidak berubah kepada kita. Dan tidak pernah ada kecurangan di dalam dirinya. Karena itu mari kita belajar untuk kembali setia kepada Tuhan. Jadi mula-mula musai tu kusuk-kusuk kuna parjolona kaning boasa. Mengapa? Tutu pertanyaan mengapa itu cukup menolong kita paling tidak untuk mengetahui akar penyebab yang sebenarnya sehingga kita tahu mencari solusinya. Alay taingot, tidak semua pergumulan hidup dapat dibahas dengan pertanyaan mengapa. Justru ketika kita terlalu banyak berkata mengapa, mengapa dan mengapa, pertanyaan itu sendiri yang membuat kita bisa saja depresi. Gabelam borat tadupi sudi. Marsi ajar maita siyan si Job. Nang dimulai na sanga do gabe siya hira na berontak ibana tu debata ala ni sudia kahata-hata ni ale-ale ale di ujung na di hati dakon ibana do musay hamunak kana hinaholongan di biddo 42. Aku tahu bahwa engkau sanggup melakukan segala sesuatu dan tidak ada rencanamu yang gagal. Dia kembali meyakini bahwa rencana Allah tidak akan pernah ada yang gagal dan rencananya selalu kebaikan untuk kehidupan umatnya. Karena itu mari kita belajar menyadari bahwa tidak ada yang lebih baik dari Tuhan di luar sana. Tetap Allah kita yang terbaik di atas segalanya.
Asa mo tunggu dang pe paru kilo na tadupi. Pasoma na manukuni buasa Tuhan. Alebodo hita marsia jar sian si Abraham. Leleng ibana paimahon anak na si Isaki paimahon baga-baga ni debata. Ale ditikiri suruh debata tu ibana pele homma si Isaki tu udah ninna. Buang mana tu dolok moria ninna rupani. Narok muncul perkataan manang alus ni si Abraham tu debata buasa Tuhan. Ay horo na mga leho buasa ko jalom muse. Tangarok kiai dokor si Abraham songoni. Ale molo taida do di buku sada musay hamunak kana hinaholongan dung masay dung idok debatason itu si Abraham. Hubas do ibana. Borhat do ibana. Mabuan anak konay laho mameleho ni tu debata. Ala dihapor si ibana debatado na mga leho di. Jadi tidak berhenti kepada pertanyaan mengapa. Kita pun jangan lagi berhenti kepada pertanyaan mengapa. Buasa Tuhan. Una pola sukubei ale hapor siaima. Hotdo kolong nyirohan di bata tuhita jala sakap hasonangan do sakap na tuhita akan nama kapor siai ibana. Amin. Martanya kita. Mauliate ma ale Tuhan de bata nami diajari hodo hami asa lam takas matutu urimang-rimangi hami. Hasatiaon nami tuho. Anggo hode bata say hot doho dang mu bauba. Hasatiaw mo nang horong niroham mangaramu tidaging doho to dinami nang di pardalanan ning ulo nami. Tuksoya doho masohot asin niroham di palumeho kotu hami. Jojotan hami do masay lalap. Bedahin ni hinauli ni portibion. Molo nung nasonak kami gabi say lupa hami tuho ale Tuhan. Molo marukil hami gabi hodo na jojot husalahok kami. Buasa dang urupam mo hami. Ale maulihati mamarhiti-hiti hatam nang marsaringar di tonga-tonga ni parminggon nami di hari sadarion. Lam takas mamusehu hapor say hami. Debata na manok tong doho di hasatiaw mo nang holol ni roham di hami. Sakap hasonayang addo na pinatupam tu hami jol mapartu saon. Alani Tuhan debata nami tuho mahami marhaporusan. Ajar-ajari mahami asa toktong mardalak kami di bagasan hati goran. Manopot ho ale Tuhan marsoba tuho di bagasan hasatiaon. Di bagasan hati koran. Hatami matutu na gabi sulu-sulu ning ulo nami. Hatami matutu na margogoy hok kami. Manangaha penamasa na hodopi hami. Ikotok-tok kami marsitio patuho. Ala horo de bata na punang ulo nami. Jala horo de bata na gumogo siyan saluhu na kahagogon di portibion. Alani pasu-pasu mahatami, pasu-pasu mahuriam hakabepe mampang parapatanon. Pasu-pasu masudi ruas ng parhalado. Lasongoni ng ama nami padita do ina nami padita. Ibagatan kung gumamu masaluhu na nasi dali Tuhan, pasu-pasu mo gabi sibuan lasiroha, nang sibuan pasu-pasu huriamon dito nga tongan di portibion. Pinuji maguar mo di bagasan Kristus Jesus. Amen. Tapasaha ma peliata mared de mahita siyan bukweda nomor 715 ayat sada dohot udu na.
deho na ya sada las jongjong mahita. Tatangi ako mapeliata. Ali di bata ama nami na di banua gijang, hodo haroroan ni saluhut si lehon-lehon na dinggan, doho nasa ulibasa na mauliutus. Hupasahat hami ma siya na nilehon mitu hami pelian nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti. Asa huparhasya kami pelianon, pati bulhon harajaw mulito nga to nga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohan nami marhiti-hiti tordim. Asalam hutad hami godang ni lehon-lehon mitu hami. Asalam girgir hami maddo mauliate tuho. Marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Alea manami na di banuwagid jang say pinarbadia maguarmo. Say Roma hara jaumo. Say saut ma lomo ni roham di banua tungaon songon na di banuwagid jang. Lehon matuhami sa darion hanguluan siap hari. Se sama dosa nami songon panesanami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Una kami togihon tu pangujunan palua mahami sian pangago. Mulak mahamu di pagasad dame jalo hamu mapasu-pasu siat tuhata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ho. Disodakon Tuhan de batama bohina tuho, jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan de batama bohina tuho, jala di pasaor honma damena tu todim.